duhdawtnak parpar uhsi. Christian kan si, ralawknak a um lo, lungrual tein duhdawtnak parpar uhsi. Wow, duhdawtnak parpar uhsi. Wow, duhdawtnak pangpar mawi par uhsi. 'Cause we are one in Chin mi kan si. Vapual nupa tein an bang, kut kai awk in zalam tluan ah Pathian duhdawtnak thawn in feh uhsi. CHIN, Chin mi kan si, unau kan si, duhdawtnak parpar uhsi. Duhdawtnak parpar uhsi. စစ်ကြောင်း ခြေမသာလာတော့အား လိုက် ဒီနေ့ ပြည်သူတွေနဲ့အတူ တို့တွေ တစ်သွေးတစ်သားတည်း ပြည်သူတွေရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒကို ဖြည့်ဆည်းပေးဖို့ အမြဲ ကြိုးစားနေဖို့ ထပ်ပြီး မှာကြားချင်ပါတယ်။ ရဲဘော်တို့၊ ကျွန်တော်တို့ CNDF တိုက်ပွဲဟာ 4 နှစ်တာကာလမှာ တိုက်ပွဲပေါင်းများစွာ ဆင်နွှဲခဲ့ပြီး ရဲဘော်တွေရဲ့ အသက်ပေါင်းများစွာနဲ့ သွေးကြွေးတွေ မြေကျခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။ ပေးဆပ်ခဲ့ပြီးပြီဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းအမျိုးသားအဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ နိုင်ငံရေးရည်မှန်းချက်ဖြစ်တဲ့ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု တည်ထောင်ရေး၊ တန်းတူအခွင့်အရေး၊ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်များ ရရှိသည်အထိ အသက်ကို ပဓာနမထားဘဲ ရဲရဲဝံ့ဝံ့ တိုက်ပွဲဝင်ကြပါစို့လို့ တိုက်တွန်းရင်း နိဂုံးချုပ်အပ်ပါတယ်။ A nung Pathian in bawm hram seh. စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လေမှုရန် ခွင့်ပြုပါ။ ဆက်လို့ စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လေမှုရန် လန်တော်ဖွဲ့နေမြေ တက်ညာသို့ ညာလက် စစ်ကြောင်းပေါ်ဖြင့် ချီတက်လေမှုရန် လန်တော်ဖွဲ့ ကောင်းဆုံး လန်တော်ဖွဲ့ Hallelujah! sunglawi bik ram, a mawi bik e kan romual, lungawi uhsi Chin phun ram, thangṭhat uh kan ram thianghlim, san phung thawk ihsi kan ram, kan pupa ih ro ṭha famkim, lungrualnak, zalennak, tlawmngaihnak, tluktlangnak, rinumnak, huaisennak, dingfelnak, duhdawtnak, remdaihnak, sunlawinak, lungawinak le mawinak, nehnak thantar thawn kan lengza kan hum ding, kumkhua in san tluk dai in ding cang seh kan Chin ram. Suahsemnak sunglo zaidam, sunsak in ṭuan ding a tam, lungkhat pu in kan zuam ding Chin phun ram. Nunnak thap in kan tiamkam, kumkhua kan rian ding kan ram, ṭum hmun seh ram zalen Chin ram. Hello, duhdawtmi phunpi unau pawl, nan dam cio hai maw? Si, tuizan caan khalah hiti vekin live kan rak ra thei sal ih, a hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi petu kan Pathian min thangṭhat um seh. Si, hmuntin ramtin in in rak thlir cio ding ti khal zumnak kan nei ih, cun kan live tla kha in rak share sak cio uhla, cun cu lawng hman si loin kan live a thawk in a cem tiang tla in rak thlir in, in rak zoh in thazaang in rak pe ding khalah kan lo sawm a si. Cun sum le pai lam in khal siseh ti thazaang pek aw ton in ra tel ve cio dingah kan lo sawm duh ih, tuizan caan khalah siseh, thu ṭha ṭha mak taktak a rak ra lai ding a si timi tla kha run sim cia duh ih, sile cu kan thawk mai ding ih, atu kan program in hlansak dingin Reverend Ngun Hlei Thang kan rak sawm ding ih, amah nih kan program hlannak in neisak ta ding a si. Na buai hnuaihni lai bang nan na unmute hrih lo ih. Okay, ngah zo. Asile Bible cang siarnak ka run nei ta ding aw hmasa. Jeremiah 30 bung 3 cang 3nak, i ke awla ka lo sawn ding, na theih lomi thil ropi le maksak pawl tla ka lo hmuh ding, tiah kha tawkah in sim ih, cule hi tawkah a pahnihnak cang, bung cang pakhat te ka run siar duh hrihmi cu John 16:24nak si. Tu tiangah ka hmin in zianghman nan dil hrih lo. Nan lungawinak a kim theinak dingah dil uhla nan ngah ding, tiah hi tawkah kan Bible cang, New Testament le Old Testament sung ihsin kan hmuhmi si ih, hmaisa bik ah ka run rel duhmi cu Pathian hnenah kan dil a ṭul ih, thla kan cam a ṭul ih, napi kan cam a ṭul. John cun hi tawkah in run simmi cu, tu tiang ka hmin in zianghman nan dil hrih lo, tiah a ti tikah kan thlacamnak hi Pathian hnenah thleng ko in kan cam a ṭul ti kha in simfiangmi si. Curuangah thla napi in Falam hnahthlak hmuahhmuah leilung tlun ih a ummi, Kawlram siseh, Lairam siseh, leilung tlun ih a ummi Falam hnahthlak hmuahhmuah in thla napi kan cam a ṭul hrih lai ti kha hmaisa bik ah ka run rel duh. Nan hi dah Kawl cun tin duh ti vuan hmeuh sia ciong sung lin si ci nga tawng cia law, thu tu tawng tawng lin ya cia ling mi, tiah in ti ih, thla napi Pathian hmai thleng ko ih kan cam a si le cu kan dilmi hmuahhmuah kan ngah ding tinak a si. Cun John cun Thla nan cam hrih lo in ti. Pathian hmai thleng ko in thla kan thlacamnak a thleng hrih lo si men thei kannih khal hi. Curuangah napi in thla kan cam ṭul, leilung tlun Falam hnahtlang hmuahhmuah in nasatin thla kan cam a ṭul a si ti kha tuizan ah thlacam hlan te ah Baibal cang pahnih sirhsan in ka run rel duh a si. Cu a si le thlacamnak ka run nei ding. Bawipa kan Pathian, tuizan caan sunglawi in pe i, kan program tla tuisin kan thok ding i, nangmah in a thok in lam in hruai awla a cem netnak tiangin a ṭha bik i khua kan khan theinak dingah Bawipa kan program hmuahhmuah na hnenah kan lo hlan a si. Tuizan ah hitawk ah online ra suakmi seh, online tel thei loin hmun dangdang i seh ra ngaitu pawl seh, kan zate thinlung hmunkhat ah in fun awla, cucun Falam hnahthlak le Falam ṭanpitu pawl unau za kan hnaṭuannak hi Bawipa nangmah in in thluasuah in, Bawipa kan Pathian, a ṭha bik in lam in hruai awla hmailam ah nehnak thantar kha tar vivo theitu kan sinak dingah le kan ram hrangah a ṭha bik in hnaṭuan theitu kan ralkap pawl seh, kan mipi pawl seh, kan si theinak ding cio ah nangmah in kan thinlung cio hna ṭuan in lam in hruai ding duh in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si kan Pathian nung. Amen. Ok. Si program hlannak in nei sak i kan lungawi tuk i tu ahcun hlasaknak in kan rak peh ta ding i Pathian hla in saksak ding in kan Mizo team pawl kan rak sawm ta ding. Oh, hello. Yes, good morning. Good morning. Chime. Oh, bul ṭan min phalsak ti hla ka run sang e. Sualna lamtluan zawh i ka buai ṭhin. Ka hmaah min kong hlentu hre cung si i, ka daikai hnu ten mi ip ṭhin. Mahse lungching na mai lo cu, lei ah hin chan rei ka nei si lo. Mahse tunah i lam ka rawn pan, nangin kei min lo hnar cuang si lo. Hmangaihna cu bul ṭan min phalsak i, min ngaidam i min lo silfai zo si. Ka kovah Lalpa hngahchan hre cung si in, hlim lovin rei tak ka lo haider ṭhin a. Engtiangin ka lal thin lai na maw? Kei misual hian ka lo der che. Ṭhim ṭhim in tunah ka lo kir e. Aw, tunah hian i kei min lo hnar cuang si lo. Hmangaih cuang bul ṭan in phalsak i, min ngaidam i, min lo silfai zo si. I hmangaihna ropui zia ka lo hre ta. Hmangaihna ka neih te hi tlem hlei mah se, i kut cak tak chuan min chel reng si. Hmalam panin ka kal zel a, i cross eng chuan hruai zel dawn si. Aw, tunah hian i lam ka rawn pan, nangin kei min lo hnar chuang si lo. Hmangaihna chuan bul ṭan in phalsak i, min ngaidam i, min lo silfai zo si. Ka lawm e. Mawi in saksaktu Zaya parah tampi lungawinak kan nei. I, si, hla dang tla ti hla mawi mawi in rak saksak lai ding i, kan zapi ten rak hngak cio dingah kan lo sawm i, si tu ahcun, thusimnak in kan rak pe ding i, mi tunai ah thlacam ah kan run sawm zomi Reverend Ngun Hlei Thang kan rak sawm ding i, Pathian thu in siseh maw, amah ṭul a ti dan le duh dan in thazaang peknak si maw in neisak dingah kan rak sawm ta hrih ding. Thangte pa, na mute awk lala. Ok, ngah thlang maw? Oh, ngah zo. Tam sawn cu himi dothlengnak thuhla hi, mi tampi nan rel i ka rak ngai ve ṭheu i famkim zetin nan rel ṭheu i ka lungkim zet i, tuizan ah kei kha cu tam sawn cu, le khimi geopolitic thu siseh, cule kan Laimi pawl i kan ṭulsam deuh ti khimi ka ruahmi pawl i in thusut lomi pawl leng ihsin tawite, run sim duhmi ka nei. Dothlengnak kan timi a thupi ngaingai. Kan Falam pawl thazaang hmasa bik ah thazaang ka run pek duhmi cu, Falam pawl lungrual zetin Falam khuapi kan la thei. Mangbangza rori in Kawl sakhan tumpi kan la thei cu mak lawlaw i, kan lungawi lawlaw i Falam mi kan zate lungrualnak khalah in hruai khawm i, kan zaten lungrualnak naset kan nei ti ka hmuh tikah ka lungawi ngaingai. Cun, CNDF le CNO i lamhruainak in kan ralkap pawl khal cu cak zetin nan finkhawm aw thei, nan tawlrel aw thei, tampi keimah bulpak in lungawinak ka nei si. Tuiṭum ah, HBO sakhan le CNF ṭanhmali sakhan kha ol zetin nan nam thei, ral namnak ah nan thiam lawlaw, nan cak lawlaw si ti ka lo fak duh i, tam zet lungawinak ka nei. Ruah lo pi rori in ol tein sakhan tumpi pahnih nan nam ngah thei kha cu nan cak lawlaw, nan tawk lawlaw si tiah ka run rel duh. Ralnam ah nan thiam lawlaw ti kha ka run rel duh. Cule defense lamah khan malte cu tu hnakin nan ralrin deuh a ṭul ding tiah, kan ralrin khawm a ṭul ding tiah ka run rel duh i, defense lam hi thupi zet i, defense kan laknak ah khan tu hnak i cak deuh i ralrin i, khimi Mahabyuha, Nibyuha le strategy ṭha zet i kan tuah a ṭul lai hrih a si ti kha ka run rel duh. Cun tuiṭum ah ral kan sung lo i, ziang kha le in a kan zoh tikah kan nohsuk a ṭul si tiah nan nohsukmi kha hi a mawi lawlaw, ṭha lawlaw tiah ka lo ṭhoh khan i, ziangahtile kan neh lo dingmi ral kha cu dunglam i si bi thazaang lak kha ṭha sawn i tuah. Thazaang thar nan lai, training ta ṭha zetin kan CNO, CNDF ralkap thar pawl ta kan hmuh tikah cun kan tha tho ngaingai i ka lungkim zet ti kha ka run rel duh i, hruaitu pawl nan zate parah dunglam in kan lo ṭanpi, thla kan lo campi ringring i, hmailam nan nornak ah ralring te le fimkhur zetin nan ke kal hram uh ti kha ka run rel duh. Falam khualam khal nan thleng zo ti kan theih tikah kan lungawi zet i, nuam tein ṭankhuarnak kha hmasa zetin, famkim zetin ṭankhuar ta in nan um ding khalah duhnak ka run hlan duh i. Cun peace talk kan timi khalah hin kan unau CNF le CC pawl le pawl hi kan zoh rero tikah annih hi anmahte policy an nei i, kan dung, kan defense thar tla khan kan hngih thei ding a run ti men i, kei ka hmuh dan ah cun annih hi top down kan duh lo, top down kan lawng in kan feh ding, bottom up kan duh lo an ti. Cuihsin all inclusive kan duh lo an ti. Cuihsin one command hnuai ah kan um ding, kanmai command hnuai nan um ding ti. Cumi thu pathum hi CNF in an sut hmaisak lo le peace talk hi laka men si. Maw, laka men nan tuah kha le. Curuangah kan Falam mi pawl tuah, nupi nu pawl tla cu an thin an na tuk i, mai har zet i kan lakmi Sakhanpi le Vankau tlang le Lizin kuin i in laksak i in rak kap hi cu nupi nu pawl a hleice in nan thu simmi ka ngai tikah ka diariam zet i ka hna ngam zet i kei tla ka rauh ṭhauh khan nasa i himi hi cu ziangtik hman kan hngilh dah lomi ding thil si. Kan rualpi an si lo, kan ral an si tiah anmah in in cingia zo ruangah kan ral si san ukuk in kan ral ding. Amah lawngte peace talk timi cu kan tuah ding i kan mai lam i a nin ah khan peace talk tla kan tuah lo dingmi si. Curuangah peace talk kan tuah thei ding tiah ka zum a si tiah defense thar e run timi tla kha kei cu ka kan kuat i himi an policy pathum, an feh dan pathum an rem ta lo ahcun ziangtiman peace nan tuah khale a laka si an lo bum ding. An lo bumnak men si ding. Curuangah ralring tein peace talk nan tuah khale tuah uh ti kha ka run rel duh. Cun constitution hi kan neh a ṭha i, CB khan constitution neh a ṭha tiah ka aunak reipi zo nan tu tiang Pathian tin an suai zomi parah na zetin zamrang in luhṭhu kha in than uhla constitution vekin kan feh thlang a ṭul a si, mipi khal in kan hngakhlap zet si timi kha ka run rel duh i, curuangah CB kan cak zet zo tu tiangah maw thlanglam kha tu hi an nor ro zo i, thazaang dor loin hmailam ah kan nor pei uh, kan feh hrih pei uh, leilung tlun i ummi kan Falam hnahthlak pawl le cun khualam ra hlumtu pawl khal hmunkhat te ṭangrual ding kan si. Tuah mi hrekkhat cun ramdang i um pawl kha zianghman nan si lo e ti vek tla nan ṭong i, ramdang i um pawl hi Pathian i in thlahmi si maw? Kan Falampi le kan Laitlang pumpi bawmtu dingah Pathian program si. Keimah Rangoon i ka um lai ah, passport khan kham, visa khan kham, cumi lak rori ah khan Pathian special in in on i ramdang ra thleng theimi an si ruangah American ram le ramdang i thlengmi hmuahhmuah kan Falam hnahthlak nan zate in himi hi Pathian program i ra thlengmi kan si maw? Curuangah Pathian thu tla kan sim ding, cun kan ram mipi zoh ding le kan ralkap pawl cawm ding le zoh dingah Pathian i cuṭin in kuat hrimmi si himi hi Pathian program si. Na tel lo a si le cu, kan tel lo a si le cu Pathian program hi Kan dodal ah cang ding, nan hrang cio kha a ṭha lo ding. Pathian ih tumtahmi vek kha kan thlun a ṭul ruangah tui hitawkah sumkhong pawl in sum an khong rero ih bang zetin a tel hrih lomi hi Falam mi a hrek tluk zik lai kan um in kan ruat. Ziangahtile a tel, a pe cia bang lawnglawng pek ro si, a pe hrih lo pawl hi nan pe hrih lo, mino tampi tla nan pe hrih lo ruangah himi hi Pathian in kan ram zohtu ding le kan ram runtu ding le kan ram kilkhawitu dingah American in thlenmi kan si ih, nikhat fangkhat hnungin kan zaten ṭuat sehla Falam thlengtu hmuahhmuah nikhat fangkhat hnungin kan ram hrangah pe nungna cu tuah hin thlakhat ah cun tampi a thleng ding. Curuangah nikhat fangkhat hnung tal ṭuat in tui a pe hrih lo pawl kha pe zo pawl a pe uh sila. Cule a pe zo pawl hin cat bang lo tein kan pekmi kha continue pek vivo ding kha a ṭha ih, cuti kan pek ruangah kan farah lo ding ih, Pathian in thluasuah in pe ding ih, Pathian malsawm dong sinsin ding kan si ruangah pe sinsin hram uh si ih, cat bang lo rori in pe uh si. Ka pe zo pam, ka pe rei zo ti loin pe uh si. A pe hrih lo pawl khal Pathian program in America na thleng, curuangah duhsannak a nei, Pathian duhmi na thlun a ṭul ve, na pek a ṭul. Kan ram mi farah mi zonzai pawl le kan ram hrang ih zonzai zet ih hna ṭuan rotu pawl kan bawm a ṭulmi rori si. Pathian in cu ṭin ih in rak thlahmi le harsa zet lak cing ih lam a ongmi, Guam khalah harsa zet cingin lam a ong. Cun Malaysia kha harsa cingin lam a ongmi si. Curuangah mi Pathian ih program ih American thlengmi kan si, tiah kan ti ding. Cun kan rat lai ah a phunphun in kan ṭinmi khal hi kan ning a zak lo. Ziangahtile ṭawng America pawl an hung lut tikah economic refugee an ti, sipuai lam ih refugee an si an ti. Kannih Laitlang cu leilung tlun ih farah bik, Kawlram hman ih a farah ih a farah bik ram kan si ruang, leilung tlun farah bik kan si ruangah ka ziang ti kong zawng ih kan ṭin ih kan lut khal le a ṭiami si. Economic refugee kha kan si. Cuihsin Khrihfa kan si ruang hniksetmi refugee kha kan si. Ram ih lumia sui hniksetmi miphun kha kan si ruangah, ra thlengmi kan si ruangah, American kan ra lut nak hi ziang vek ih kan rak ṭin ih ziang vek kan ra lut khal a si. Kan phu hrimhrim ih Pathian ih in run sakmi lamzin, Pathian ih khuakhanmi a si timi ka thei in, kan zaten hnangam tein um uh si, hnangam tein kan ram hrangah hna ṭuan uh si, kan ram kha hngilh hlah uh si. Aw. Ti kha tuizan ah nan zate hnenah ka run rel duhmi si. Kei hi Ṭawhlai lamah sehla, cun Myochit Sik lam khalah sehla, Laimi sungah hin a tel thei vemi pakhat ka si tiin ka ruat aw ih, curuangah tuizan ah saduhthah in hiti ka run ṭong ngamnak kha si. Keimah khal ka pek thei tawk ka pek fala, kimi sumkhawn kan khawt dingah ka hi tawk Atlanta ihsin hmasa bik ih teltu ka si. Kudai rori in tin va lut ih teltu ka si. In hotu pawl tui caan khalah ka mang hai an par lungawi thu ka sim duh ih, nan zate parah teimak suin hmai a tam bik, Atlanta ihsin a tam bik, hmasa bik petu kan si ti kha ka run rel duh ih. Cutawkah ka run rel duhmi pakhat cu Laitlang ih tindan nan phuan vete, tindan nan va kai vete khan napin ka lo lih lai. Tuizan ih hi tawk ih thusimtu ding kan Treasurer hlunpa Vice President pa khal hi ka theih ciami si. Anih kha ban mene a rak si ih, Ngun Thawng thaw in thlen vete khan ka hna ngam zet ih, hite pahnih kha cu bahua an hung tel ding ti ka khan hman vekin, ka khan hman vekin an pahnih in an hung tel ih. Amah lawngte cu wan in khatawk khal ih ka pek ciami cu paisa lamah hin a cuzah hnaṭuan le ṭawhlai ta cu a bang rep lo ruangah cuzah hnaṭuan vekin an ṭuan pang sile cu malte cu poina a nei ding tiah vuan in ka rak pe cia zo. Curuangah cuzah hnaṭuan le khimi ṭawhlai hnaṭuan cu a bang aw lo. Ziangahtile emergency zetin a sum kan khong kan kuat tikah, lennek kan ṭul le ziang e, meithal lei ding a um e ti vekin zamrang zetin kan kuat tikah, nan hnen tla thleng man lo imi a ti tla nan rak buai lawk tiah kan thei. Khami khal kha ṭawhlan ding a si ruangah a si ti kha in theihsak uh timi te kha ka run rel duh i, hmailam kan fehnak dingah tuah lungrual zetin Falam kan feh zo ruangah hi kan lungrualnak cu ziang hmanin in siatsuah hlah seh. Hualngo pawl kha hi tu hi an ti sual, fiang tein an ti sual mi si maw? Curuangah CNF le CC in an duhmi khal an pe thei lo ding. Falam pumpi le Tonzang Tedim i mipi lu ṭhu lawngin kan lungkimpi theimi thil si an duhmi khal. Myone khal cu hlanpi sin kan ṭuat cio ko. Myone kan ṭul, Rihkhawdar myone kan ṭul, myo lawng si lo myone kan ṭul, Vuibula myone kan ṭul timi kha Falam mipi in kan ṭuat ciami thluh si. Curuangah anmah te hiti tong sual i sual i a Falam mi riangri kap i hiti an tuahmi cu an ti sual lawlaw, an leader pawl kha hi an tling lo lawlaw, an ruat sual lawlaw ti kha ka run rel duh. Ziangahtile Falam mi le mi kap aw cu tuhin lam kha kan rem aw thei nawn lo ding. Pitu pakhat le pakhat kan hmuh awk hmanah khan hmuh dan a dang thluh zo, kan thin nuam lo zo, kan thin na thluh zo. Curuangah himi hi anmai sual cu si lo, CNF pawl i sual si, anmai force pawl sualmi si, an policy, CNF policy ṭhat lo ruang i cangmi si, khuaizi ṭuaizi in tuahmi, Kawl le Mirang thuan cawng in tuahmi si i, CNF pawl i ṭhat lonak hi tuizan ah hi tawk i thu in sutmi parah ka run rel phah vivo ding cu a ruh rang raw tin ka run rel tlak ding. Himi hi voi tampi ka rak rel zo. US coalition ah, US Chin coalition ah a thok ki si ka rak tel ve ruangah tampi anmah thaw khan kan sui nui, personal khan ka sui nui, indirect khan ka sui nui hai. Himi hi an khuaruah dan hi CNF pawl le CC pawl khuaruah dan hi a hman lo lo. Tuini khalah thuphan phan media in an hotu pawl in rel ro kan hmuh tikah riahsiat za ngaingai si. An media in thurelmi hmuahhmuah hmat dan kan ṭin thluh ko. Nehnor mah sokin kan suah leh ding, an ningzak leh ding kan ram ṭhat tikah. Curuangah tuah tui Hakha unau pawl i kan Falam an ra lak hrimhrim hi cu Falam mi pawl in sanikhuk in kan hngilh lo ding timi kha ka run rel duh. Ziangahtile hnihhna in kan tuah ke, remdaihnak kan tuah ke tiah nan hngilh zul zo mai ding. Kan ralkap upa pawl hman cuti a ṭong hnih khat an um zo. Curuang himi sanikhuk kan hngilh lo dingmi thil si. Ziangahtile kan ral nan si in ti ral ah in nei. Kan ral, in raltu cu kan ral si ve. Tuihnu lamah himi hi ziangtik hmanah kan hngilh lo ding. Nehnal mi thu kan rel kha, miuraw thu kan rel leh ding. Cun a phunphun thu kan rel leh ding. Cumi khalah kan ral ni tuisi thokin Falam mi pawl hi nasa ti kan ṭan rual i thinlung hmut khat te kan feh ṭul. CNF hnen i a ṭangtu ralkap pawl kha zamrang zetin ra kir sal uh. Ngawn unau hrekkhat le Hualngo unau hrekkhat pawl kha ra kir sal thluh. Falam mi kan si, u le nau kan si, ziangtik hman i ṭhen aw thei mi kan si lo. Nupi pasal nei tlang kan si, hmun khat i um thluh kan si ruangah himi nan ti sual mi kha si, sual si raw in ra kir sal uh timi kha ka run lo sawm duh. Nan kir lo a si le kumkhua kan ral aw ding i nan hrang kha a ṭha lo, kan hrang a ṭha lo, zawi hrang hmang in ṭha lo thil nan tuah a si. CNF pawl i feh dan cu ziangtik hmanah kan Laitlang ram pumpi a si thei lo. Anmah Hakha le Thlantlang ṭhatnak Thu ṭha ṭha tampi in hlawm i kan lungawi tuk timi kha ka run sim duh hmaisa i si, atu ahcun kan caan kan rak pe vivo hrih ding i, kan CCRC President Pu Saw Pum kan rak sawm ta ding i amah nih sawmnak le forhfialnak te in neihsak dingin kan run sawm ta hrih ding. Awle, lungawi nasa, tuzan caan ah kan ra lang sal. Nan zaten a thlirtu leilung tlun i in thlirtu siseh, hinah sung i ra langmi siseh, a thlir vivo lai dingtu siseh, nan zaten nan kut ka lo kai hngai si. Kan ram dinhmun ruangah hi kum 4 leng lo, kum 5 zikte si thlang. Hiti vekin kan rak to ṭheu i kan i to ṭhang pawl hrang tla cu in ngaih lem lotu le in ningtu hrangah a hnaihnok zet ve. Kan ra lang ringring thotho le ṭul, hnaṭuan le ṭul, tikah kanmah khal ṭong ding dangdang tla har zet. Kan Lairam, kan Kawlram thu hi kan ṭong ṭheh deuh thaw in ka thei. Cuvek tluk a si. Tuzan ah kan ra lang sal, asinain Pathian in ṭuan dingin kan liang parah in ṭhum ruangah a si. Cucu kan ṭheh hlan lo, kan rak ṭong rero ding, kan ṭuan rero ding kha si. Sawngawktu le ziangmaw a run suak caan a um leh ding ih cuvek caan tete ah cu vo kan thiah awk ṭheu ih, nang deuh, nang deuh kan ti awk ṭheu nain tu hrawng hi, hnaṭuan le a ziangmaw thawn kan si ding. An ra lut thei ṭheu lo tikah ka rak lut sal ṭheu ringring ih si. Kan ṭong ding le kan sim ding tla a ṭha tawk ṭheh ṭheu ih har ngaingai in theithiam hram uh timi kha kan ṭongkam thiam lo hmuah thawn si, si in theithiam hram uh ti kha ka run lo dil duh hngai. Cun tu vekin caan ṭha in pek ringringtu kan Pathian a hmin ka thangṭhat a si. Kan lungawi ngaingai tu ah a thlirtu hi 200 hman kan kim thei lo hi, a ziang khal lo le in share sak hram uh, in theipi hram uh, kan rualpi pawl, kan friend awk ciami pawl rak share cio uh, khuatin kim, state tin kim, a zo hmuahhmuah ram sum ram lengin himi hi zo hmuahhmuah nih thei in kan ṭhangphawknak ah hmangin kan ram le miphun hrangah ṭuannak page tum bik a si hrih ko timi te ruat in, kan zaten in share sak hram uh. A thei kan mal tuk maw, maw kan hna kan tong duh lo maw, a ziang si maw kan si. Curuangah, kan ṭangtlang cio pei ti kha ka run lo sawm duh hai. Tu ah tla state tin ah sumpai kan khon rero si. Kawhhran tin ah kan dil rero ko. Phunphun in, cang thei tawk in kan miphunpi, kan Falam rampi hrang kha kan din suah hnuah, Kawlrampi tiangin a tlak kan ralhrangpi a tlak hlan lo kan ṭang ding timi ruahsannak thawn kan ṭang rero ko. Curuangah atu tla cu thil phunphun hi a ra suak ih Lairawn lamah ralhrang nih an pan ciamco. Cule Lairawn khi hmun dang hnakin ralhrang lam dinhmun a ṭha thei ve zetnak cu, Kate tapung nih an ra bawm. Cu hnuah anmah Biusawti tamnak ve a si. Kalaymyo kiangkap khi a ziang si maw? Mi am deuh, Falam ṭong dan tein mi am deuh an tam a si thei lo. Biusawti khua a tam zet ve. Tamu kiangkap tiang khenah Biusawti khi an tam nawn. Cumi pakhat thawn cun Sianni pawl an rak um thawn, cumi thawn ralhrang nih vanzam pariat rori in a run thlak bet tikah tu kha ṭan an khuar nasa a si. Curuangah kan Laimi tampi umnak si, a hleice in kan Falam mi tam bik umnak a si. Cunah tampi ṭuantlang ding kan nei, cumi hmuahhmuah ziangtin kan kham thei ding timi kha a si. Cui hnuah tu hlan ih, Taingen ih an ra so vekin hi a ziangti pungsan in an ra so pei maw? Cun Ṭawngpai lamah ziangtin an ra so pei maw? Kankaw lamah ziangtin an ra so pei maw timi hi ruah ding tumpi a um. Curuangah kan ṭang nasa ṭul. Cun, ral do, ralhrang donak ah cu a zo hmuahhmuah ih kan lungrual ko ṭheu. Khai Taingen thlang ih, Mualpi lai tla ah khan, CNA tla in ra bawm ih kan do tlang ko. Cumi hrang ih a fehnak sukso Falam ram palṭulnak hmuahhmuah kha a sisi khal siseh, a zo khal siseh, lamzin on in hmunhma kian in, ralhrang do dingah cu kan lung a rual ko timi kha sisehla, cun Falam peng khalah tampi, kan um ko, kan lut vivo. Curuangah, ziang ti maw ih Falam ramah kan um lo ti tla ih mipi lam ih ruattu tla kan um pang pei, kan um ṭheh ko, Lairawn ah kan um ko, cunah a ṭul dan dan ih, cang thei tawk ih ralhrang do ih ralhrang kham ding kha kan si ko timi te kha sisehla, cun, ziang ti maw ih, harsatnak tumpipi a thleng dingah cun kian lala te a ṭul pei maw ti vek cu khinai a hmun um pawl nih an thei sawn ding ih, kannih nih a zaten sim awk cu a har zet ding ih, Pathian hnenah kan hlan pei, thla kan cam pei, kan ṭangrual hai pei, hinah ih hotu pawl ih cuti cuti sumpai kan ṭul a timi hi kan tlinsuah theinak dingah kan ṭang hai pei ti kha sawmnak ah sisehla ti. Cun VP2 tla a run lut ding ih, cun thu tampi sim ding tla a thei ding. Cun tulai kan nei ngai ih cu theih vekin Yuikauh puai kha tuah ding ruangah ralhrang nih tampi kha ṭan a lak ve ciamco kha si. Yuikauh puai hi tuah thei lo ko in, Laitlang ah tuah thei lo ko in kan kham thei ve lo asile cu ralhrang nih ṭanhmun khuarnak hmunhma kan pek vek ah a cang ding. Curuangah cu Brotherhood ih casuah zo vekin CNO, CNDF nih tla kan Falam peng ah Yuikauh puai a tuahtu pawl hi kan kham a si, kan duh lo a si timi kha action lak dan lawngte cu cuti tiang siseh, cuti tiang siseh timi cu kan nei lo nain, tu tiangah kan rel hrih ciah lo nain, kan duh lo lawlaw, ziang ti maw, thil phun dangdang kanmah le kanmah lakkar khalah ralhrang cu kan ral a si vekin ralhrang hnen ih va lut ih tuah tummi pawl cu kan kham ṭheh ding a si ruangah a nan CDM hman kha kan rak duh lo a si. Curuangah kan kham ding a si timi kha, ziang si, a minung kan kai ding ti zawng maw, a si lo le a ziangtin kan tuah ding, hla ral a si ah tla cun ziang, ruah lo pipi tla thleng pang thei. Curuangah Laitlang ah cu kanmah ih ruah sannak le kan ruah dan ahcun Yuikauh puai hi lungah kan kham thei tum a si timi kha run sim ka duh ih, cunah ralhrang lam ṭang nana kha cu kan do awk leh tla cang thei men ti. Tu ih hmun dangdang ah cu Kachin ram ah tla um ko, Karen ram ah tla um ko, PGF an ti ih, ralkap lam ihsin lahkhah an dong ih, mipi ralkap kha an ra do ve ti, Sian ram ah phunphun ah um ko. Cuvek tla kan hluan pang ding timi kha ka run sim duh si. Cunah kan ṭang pei, sumpai kan khon pei, kan zaten lungrual ten kan um a si ahcun zohman nih in neh lo ding timi kha kan Lairam mipi siseh, kan Falam mipi siseh, Kawlrampi mipi siseh, hinah ihsin run sawm, simfiang ka duh a si. Culo ahcun ziang ka ti ding, tu ih ralhrangpi kan do thlak thei lo a si ahcun Myauk Korea kan hluan leh ding. A minung pauhpauh hi sal, tu hlanah cu sal dinhmun em em kan farah ih, kan harsa ih ram farah bik kan si ih phunphun tuarmi kan nei ko nain sal em em vekin cu kan rak ruat aw lo hmang te. Tu ah cu kha hnak ih ciat sinsin in in tuah ding ih kan neh lo pang a si ahcun sal rori ah kan suak ding. Tu hlanah zitce kan ti pei cu ti. Zitce in in zit ih tu cu zitsik in in zit ding ih, cunah hnget ko in in vun zit cun cang thei lo sal dinhmun rori ah kan um dingmi kha a si. Cumi ruat in tu ih tetta, ralhrang thawn kan biak awk a si le kan tetta deuh ding ti vek pawl ruahnak men khan kan rampi a thleng awk lo ding timi kha fiang. Cun kan Kawlram tungtattu nei ngai ih thiamthiam phun tampi nan zoh tikah Min Aung Hlaing nih kha biak theihmi milai an si lo. Kan ralhrang pawl, bawi pawl, tu ih sit chuk pawl, zohman biak rem ih federal democracy ngah tlang thei ding dinhmun kan si lo timi kha an hmu fiangmi si. Do tengteng ṭul, tlak rori kan va do thei lo hmanah an beidong himi cu cang thei nawn lo ti tiang kan do thei lawngah relpi timi kha ra suak leh dingmi si. Atu vek hi an Yuikauh puai tuah zik ruang ih rak tel ve, rak ti ve, reihsia za zetzet tla kan atu nai tla cu online an post awk ciamco ih kanmah Falam ram ih kan politician kan ti pei maw? Cuvek tla an hmin ra lang ih reihsia za ngaingai. Cunah khavek tla kha a ziang kan bang vivo ding ti hi napi ruah a ṭul. Curuangah ralhrang hi kan thlak thei hlan lo kan do ding a si. Kan thlak tengteng ding, kan neh tengteng ding, kan neh hlan lo kan do ding timi kha ka run sim duh. Cunah run thawh ve cio hram uh, sumpai kha ramleng ihsin cu kan ti thei sun cu sumpai kha si ko ih, ziang khal lo le, a tam maw, a mal maw, a ziang vek zawng in kan ti thei timi kha kan ṭangpaitu khalah a cawi khal in kan cawi ko, kan minei nung hnenah a cang thei tawk in kan dap. Cun state tinah ziangzat, ziangzat kan khon aw ding timi kan tuah rero ko. Cun run cawn tlak zet cu tu ah kha tu hlanah con bik tu le fa ti khan 48,000 rori in rak hawlsak dah, in rak khon dah a si. Tlaisun lam kan unau maw con bik tu le fa an ti. Con bik ih tu rilrah thisen zom deuh kha a rak si. Tu ahcun cumi si loin tlaisun dang pawl tla kan tel ṭheh duh si an ti ih, tunah hin tlaisun pawl nih tla hi 8,550 maw? Cumi kha in rak kuat zo a si maw? 8,850. Cuvekin khua tete in siseh, ziang ka ti ding, state tin in siseh, hmun dangdang in cuvek thinlung nei in ti, cumi tefa pawl, cumi hrangah ti thinlung nei pawl nih kha kan cawn dingah a ṭha tiin ka ruat ih, tlaisun unau pawl parah kan lungawi ngaingai si, cawntlak ngaingai nan si ti kha run sim phah tla ka duh ih, lungawi ngaingai cucu a veikhatnak ih sawmnak ih ka run ṭong thei zat sisehla, neta lamah thusutnak le thil tampi, thil thar le suak si, tulai cu ziang tiin, khami Lai party ah Doctor Hmuh Thang te maw, te an tel lo maw si, an hmin lang lo ti vek tla a run lang tikah kha, hi kan nei ngai ni thiam, Thangte pa tla a run tel ih Reverend Ngun Hlei Thang maw? Cunah sut awk ding ciamco tampi a um ding. Cun kan VP thu tla thuthar tampi a thei ding ruangah ṭha tein kan hna kan tong pei, kan run ngai cio pei ti kha ka run lo sawm hai si cu tampi ka lungawi e. Ok, si, kan President pa kan lungawi tawk sawmnak an siseh, cun phunphun ti thazaang peknak an siseh, tampi thu ṭha ṭha in hlawm ih. Tu cu U Thawmte nangmah caan si ding ih, U Thawmte caan kan run pek ding, U Thawmte nih caan a duh dan in run hmang ding. Lungawi nite, siseh, mipi pawl kan hngakhlap zetmi kan talk show tla kan thawk rero zo, tuak tawk fang lai caan kan hmang zo. Tu caan ahcun Krawng lam ih in telpitu, kan VP thu Pu Zung Bawi Pum kha upat ṭihzahnak thawn himi kan talk show thawknak ding ihsi in telpi dingin kan run lo sawm ta duh. Na remcang si len video tla in rak on sak hram aw. Awle, na rong lang zo, kan lungawi ngaingai. Hiti vekin na caan ṭha, na caan sunglawi in peknak parah kan lungawi ngaingai ti kha hmaisabik ah lungawi thu kan lo sim. Cu ṭheh le nan lam kha zing lam si ning thawn, good morning tla kan run lo ti ta kei cu nannih hrangah zing thawh har thei zet dinhmun thawn si. Kan talk show kan vong lut mei ding ih, culo le mipi kha kan ruahnak bang awk lo celcel kha um ṭheu ih, hrekkhat kha ziang ka ti nang, malte phunzai deuh tla kan um ṭheu ruangah kha, ngerhkawi rero in ṭong ṭul nawn lo ten thu kan run lo sut mei ding hmaisabik ah khan, mipi kan zapi te kan lo theikim theinak ding hrangah timi beiseinak thawn, nangmah le nangmah kha tuhlan ih na acozah hna na rak ṭuanmi, na kut kaih neimi, mipi ihsin ziangtin saw hitimi dothlennak ih na rong lut dan timi kha mipi hnenah thazaang pek phah le forhfialnak thawn le theihter awknak in neisak dingin hmaisabik ah kan run lo sawm ta ding aw. Aw, siseh lo, lungawi nasa. Tuizing caan ah hiti vekin CCRC USA hmalaknak in talk show tla ka rung tel thei ve hi ka lungawi zet ti kha hmaisabik run sim ka duh ih, kei hi ka hminpi Zung Bawi Pum a si ih, a hlanah vanzung ah kum 38 lai rak ṭuan kha ka si ih, Pathian in kan phu lo, kan tawk lo in, myone manager, khayaing manager tiang in khaisang ih, caan reipi ṭuan in 2018 December ni 1 ah khan pension ka feh. Cumi pension ka feh ihsin kha NLD lamah in telpi aw in ti ih, NLD ah khan khayaing siyung ih committee ih duh ṭha in ka tel ve. Cumi ka tel ih 2020 election ah khan campaign ah khan in hril ih Falam peng ah a si chian ah kei ka si, a nauh chian ah khan Pu Ngun Thawng kha si. Cutin nasa takin election lai ah khan kan cangvai ve ih kan ti ve hnulhno ih election kha NLD in awngmin hmuh an run lak tikah 2021 February ni 1 in khatin Min Aung Hlaing khan aana kha a run ting ih, cumi aana tingnak khan NLD rak cangvai pawl kha, a hrekkhat hmunram tla cu kaih khih tla an tong rero tikah, hi pawl te hi ziangso atu tiang an kaih thlang lo ti ih in seher in hrap hria zettu Falam mipi hrekkhat pawl kha an um tikah, cu pawl ih hnaihnoknak in kha, ziang khal le in kaih hlanah kan tlan le ṭha ding kan in kaih hnu ahcun ti thei kan nei nawn lo ding ih kan buai ding ih thawnginn sung ihsin zianghman tuah thei kan nei lo ding khua le ram hrangah tiin Pu Ngun Thawng thawn kan tlan ih Mizoram lamah kan va dor. Cumi kan dornak in 2021 April thla ni 13 ah khan CNO, CNDF ti kha run tin kha si, ziang khal le in sawm ih in telpi uh in ti tikah Pu Ngun Thawng kha chairman a ṭuan ih kei kha finance secretary ah khan in run hril ih cuticun kan run ṭuan ih 2022 first conference ah khan mipi hriltlin in kan feh ih cumi khalah finance secretary thotho ka run ṭuan. Cule 2024 second conference ah khan election ah vice president two dinhmun in mipi nih in hriltlin ruangah tuini tiang vice president two dinhmun in a ṭuan rerotu ka si. Naingan zia hin kan thiam kan ti dah khal rak si lo, kan i cu huan ṭhan menmen kan rak si. Huan ṭhan ih kum 38 lai kan ṭuan tikah a lenglam ih politics hnaṭuan siseh, cule revolution tla cu kan hmuh ton dahmi tla a si lo nain, Santilion ih a rung thleng awk tikah kan i khal cu tawhlan zia kan rung tel ve ih, cuti kekarmi kan si tikah kan ṭuan zonak ah siseh, kan ṭuan reronak khalah sisehla, tlamtling lonak tampi kan nei. Ih cucingin leilung tlun ramkil ih um Falam mi le sa pawl hin nasa takin ṭan in lakpi ih dunglam ihsin in sawmdawl ih nanmai sawmdawlnak le nanmai ṭan laknak ruangah CNO, CNDF hi tuisun ni tiang kan din theinak a si ti kha hmaisabik ah keimai cancin le ka si dan kha introduce tuah phah in cu vial cu ka sim thei dawk sisehla. Awle, kan lungawi ngaingai. A famkim zet, yang si timi si le cun, nanmah vek maw? Pu Ngun Thawng khal siseh, nangmah khal siseh, tu hlan dothlennak hlan ihsin, a cozah hna kum 30 leng nan rak ṭuannak rengreng kha nan experience kha tu ṭum ah hin, a hmang ṭangkai zet ding ti kha kan hmu. Curuangah a si, tusun ni tiang CNO, CNDF tla lamtluang tein a feh ih a ding theinak tla hi nanmah hruaitu pa le pu le kan lo neih zarah ti kha kan lungawi ngaingai ti kha kan run lo sim duh. Thinsau zet le tangdor te nau le a naute bik sisehla kan tu kan fa ṭhirual tete kaihhruai tla hi thil ol ai cu si lo, nannih hrangah cun sihmansehla nan thin a sau ih nan tangdornak ruangah tusun ni tiang kan CNO, CNDF hi ṭumsuk lam pan lo ihsin cak sinsin, cak sinsin ah in fehpinak parah siseh, Pathian in nan tuah nan ṭuannak ah fimthiamnak le hruaithiamnak tla lo piak sinsin hram seh ti kha tu thusam kan lo hlan hmaisa sisehla kan lungawi. Ziang ah tile tuzan ih kan talk show ih kan rel tlang dingmi pawl hi tulai hmaisa bik ka run lo sut duhmi cu tulai online ah hin thu tampi hi thudik lo, thulinglet hi a um ringring ṭheu mi si ko. Kanmah lam nih cun thu kan thei nain mipi lam nih hin thu zum ol le online par ih hmuhmi pohpoh rak zum hluahhlo kha kan tam thei zet timi kha simfiangnak le theihternak kha kan duh ruang khalah siseh, ṭuanvo neitu lam in in run simmi hi mipi zo vek khal in kan cohlang thei ṭhehmi a si ruang khalah kan lo relpi duhnak kha si. Ih hmaisa bik ah ka run lo sut duhmi pakhat te cu ziang si ti le, atu fang online parah hin maw kan rel celcel mi Lairawn lam buainak thu kha sisehla, Lairawn Laitlang a bik in Kalaymyo peng ah hin tu fang kha Kawl ralkap nih hmunram tampi an lak sal, sakhan panga NUG kut hnuai ih ummi pawl tla panga lai an lak sal zo ti vek tla thuthang sia zet kan thei. Cuih hlei ah Laitlang lam khalah ralkap an hong so ti vek tla kha kan rak thei tikah kan thin a nuam lo ngaingai, kan thla phang zet. Sihmansehla himi thu ah hin thuhnok deuh pakhat a ummi cu NUG pawl nih khin CNO, CNDF kha ziang ka ti nang anmah thawn ṭuan tlang ihsin ral do lo ding tiin an dawi, Lairawn ah um lo ding timi thuphan tom tahlawt an run simmi cu a si ko. Asinain an ca post mi ah khan ziang ka ti nang anmah tazik le nuku pawl thawn an ca kha an pawtmi a um. Sinain an ca kha siar ngaingai le cuvek kha pakhat hman hmuh ning le a um lo tikah khan himi thu ah hin thudik maw, thu vaivuanmi a si timi kha, himi kha mipi nih kan thei duh zet ding ruangah himi kha hmaisa bik ah run lo relpi le sut duhnak sisehla. Aw, si lungawi. Lairawn thuhla ah hin tawhlanzi kan thok pek ihsin buainak neuhneuh cu rak um. Ziang ruangah tile Laimi in Lairawn hi kan khua le kan ram si, hmailam ah kan sun mang ah kan ram sung ih um thei ding khal hi ruahsannak tumpi kan nei ih, curuangah CNO, CNDF in Laitlang Falam peng lawng si loin Kalaymyo ih kan Laimi tampi kan Falam mi le sa umnak Lairawn hmun Kalay Kabaw kan ti pei cu, cutawk area pawl hi kan puchan bik ih sia rak einak hmun le hma a si vekin hmailam ah kan khua kan ram ah lut thei ve sehla timi ruahsannak tumpi nei ih ke rak karmi kha si. Cuih kan ke karmi tete khal kha Kalaymyo lam ih a rempi pawl siseh, an politician pawl in an rak theih ve tikah hin an lungawi lo cia ih a thok ihsin. Cule Upper Chin Region tiin CNDF region pakhat kha rung um tikah khami ihsin cu an thinlung ah hi a sosang sinsin. Anmah thawn hnaṭuan tlang ih ralhrang cozah a simi Siat Ana Sin Min Aung Hlaing kha hmunkhat ih do tlang ding kan si sawn nain, cuti in ruat loin kan ram hi in cucaw, in lawngtum a si timi thinlung put thawn kha ziang kan ti ding, kan tlunah khan huatnak thinlung kha nasa takin a um. Mi Lairawn ih UCR Brigade 4 kan retmi kha an thazaang tla tikcu caan a rung rei vekin an cak sinsin ih cak zet ih an feh theimi an hmuh khi cun an thinphang deuhdeuh kha si ko. Curuangah Pakapha le PDF NUG hnuai ih ummi pawl kha kannih Tainta Letnet Kai cu in hmu thiam lo si ko. Kanmah lawng khal si lo i, Kali Kabaw Gangaw CDF KKG pawl kha, cu pawl khal hi um ding hi an duh lo. Sihmanhsehla, anmah lawng ngaingai in Kali Pakapha le Kali PDF pawl ngaingai khin ral nehnak ngaingai, ral do ngam ngaingai kha an um lo tikah, NUG khal in sit dita tita khan a run ret i, KIA hoha hnakin tampi tla ral an do i, kanmah khal Kali Kabaw ral donak hin tampi kan fehpi i, Khampat area tla cu kanmah CNO, CNDF, Upper Chindwin i nemi ti khan kan tanhmat thei. Cutikah tuṭum ah hin ralhrang in sitcawng thu in Napin hmunram an nor tum tikah, cumi kha a khuanzi pakhat vekin rak la tahratin Kali Pakapha pawl kha khuanzi rak la in kanmah kha dawi hlo ding kha an tummi si ko. Sihmanhsehla, khilam i ummi kaihruaitu kan upa tampi khan nasa takin mah thawn tla hngih hnai in an feh tikah, atu ah cu cuti ngaingai buaibainak nasa tak ngaingai cu a suak hrih lo i, sihmanhsehla hmailam ah cun ziang kan bang leh ding timi cu ruah a har zet cu si. Curuangah kanmah lam hi nasa tak i kan cah i kan feh thei tla hi a ṭul zet. Cule ralhrang i sitcawng thumi hi, Kali PDF pawl i ṭhingchuk nemmi pawl tla kha hmun nga lai an lak timi kha a si ko. Kankaw lamzin ah Hmantaw tiang kha an lak zo i, atu hi a rei hlanah Kabani an lut ding ti hi kan thei. Kabani an luh cun kanmah i Falam peng i khua a simi, Angteng, Kawl ṭong in cu Seidaw an ti, Seidaw khal kha a rei hlanah an lut mai ko ding. Hi Ianglo lam cu, Kali Tamu lam cu nasa tak an rak nor ve nain mizan kha an kir sal ti thawng kha cu kan thei. Anmah thawn hngih hnai hmuh kha an tuah i, ralhrang pawl in kannih khal hi ka awk siamam hi kan duhmi a si lo. Asinain a ṭhet a ming cu a ming vekin ralkap cu kan nak kha an ṭul ruangah kan ra lut ding i, in rak kian hram uh. Kan rei lo ding. Kan luh i in rak kian a si le cu hmakhat a rei lo hlan kan kir ding i, curuangah kan kir ve ten nia cun an la sal ko ding ti khan an rak hngih hnai awk ruang i, an rak kenmi kha si, kan nau le khal kap lo in, khatlam khatlam kan kap hnih ka awknak ngaingai kha suak lo in, zokhal mithi le hriamhma um lo in cutin a dai thei sal cu si. Asinain Letpanchawng lamah cun inn ruk lai kha an ursakmi tla um i, mipi lam cun tampi riahsiatnak, sunralnak cu kan tong ko timi kha sisehla, cule Lairawn lam i hung so, Laitlang i hung so tummi ralkap pawl kha cu Kumai i Hakha sitbiuha kha Kumai ah a to i, cumi i an ralkap pawl kha ṭatching an tuahmi kha si. Sihmanhsehlaw ṭatching ah khan mawṭaw pali khat in an ra i, an ra ching nain a kir lam kha cu um lo an ti. I inn aa phih deuh si in an ring. I Laitlang zin hung sauh ngaingai kha cu tu tiang cu a um hrih lo ti kha sisehla. A famkim thei maw? Aw, a famkim lo law. Yang khat in kan thei duhmi kha khami rori si ko. Famkim zet in sangnak parah kan lungawi zet. I, yang khat in khatlam le khatlam cu soisel awknak kha a tampi le mawhphurh awknak kha a tampi thil, voikhat a cang lai ah khan tuan in a sim vekin a kuat kong lak ihsin, dawi awk le yang khat in puhmawh kha cu a rak um ruangah khan kan mipi nih himi hi kan fiang zet in ka ti, kan lungawi ngai kai diriam zet in in run sang. Cun pakhat le tu ah khan, mi tu ah khan na sim zomi ah khan a tel nain malte a fiang deuh lomi pakhat ti ka run lo suh bet duh hrihmi cu Ziang si ti le, ziangtin in kan hnaṭuanpi hrekkhat unau dothlennak a tuah ve thotho ni hin, hi vek thu a um zawn fangah hin mawhphurhnak hi in pe ringring mi hi a si ruangah ka run lo sut duhmi te cu ziang si ti le, CNO, CNF nih cun atu fang Lairawn lam Kalaymyo peng ih ral do tawkfang ni khat ni hnih sung a um sungah ral an do ngam lo ih ral an kian ih an tlan ṭheh ih, PDF Zoland thawn Laitlang lamah an tlung hlo ṭheh, an tlan ṭheh, ral an do ngam lo ti vek kha thu tla kha a um bet. Himi ah hin miu pakhat hman a ting thei zomi, miu a ting zomi CB kut hnuai simi ralkap zate nih hi vek an kir ding timi cu mipi nih mi tam sawn cu kan zum lo lawlaw a cang thei lo mi si. Ih miu a ting thei hrih lo pawl, pawlkom ih nganmi a si ruangah khan himi ah teh sim duhmi nan nei maw? Himi thu thawn pehpar aw in si, online khalah tampi a hleice in Hakha media kan ti pei cu. Hakha media ih soiselnak tam zet a um. Sihmanhsehla in soiselmi kha a chimit um lomi si. Ziang ruangah ti le, hitawk Zoland thawn Laitlang lam ih hung soh mi a si sin kha atu ih ralhrang pawl Kalaymyo an lut hlan ihsi hung soh kha si. Sicawng an ṭhu hlan ihsi hung soh cia kha si. Ih an hung soh zo ih an hung soh hnu ih thil cang a si ih cu khal cu do ngam lo si sawn loin tunai ka rel vekin hnaphet hngin ai hmuh an tuah ih Sicawng ṭhu kha a ṭhet meng si ruangah a ṭhet meng vekin kannih cu kan rak ṭhu ding ih, asinain nanmah thawn do awk le thah awk kha kan duhmi si lo ih in rak kian hram uhla, rei lo te ah kan kir sal ding, a sa thu nan lut sal ding timi hi hnai hmuh a um ruangih an do awk lonak kha si sawn. Kan ralkap pawl khan an ṭih ruangah le an ngam lo ruangih rak do lo kha a si lo timi kha cu mipi in in run theihsak dingah cucu ka run rel duh ih, kan CNO, CNDF ralkap pawl kha khaitawk do ngam lo ding tlak le do thei lo ding tlak ih thazaang mal ih Laitlang ih hung so ṭheh ding khal an si lo. Ral ti cu sitcawng hleh le a ṭulnak ih feh caan kha a um ih, cuvek ih feh ding ih tumtahnak an neih ruangah khaitawk ihsin sitcawng ṭhu hlan ih a hlan khan an hung somi a si sawn timi kha ka run rel thei tawk sisehla remcang thei maw? Aw, remcang zet. Aw, cumi si lai ca fiang vorvi, Lairawn Laitlang hi buainak thu ahcun thu felfai famkim zet zo, himi thu ahcun mipi tla kan diriam zet ding ih online ih ca kan hmu rero mi cu in iksiktu pawl ih a kuat kong lak ihsin ca an thlak rero men mi si ti kha mipi khal nih kan fiang nan ka zum. Kannih cu mipi pawl kan CNO CNDF cu nan thei zo. Falam ralhrang ṭatkungpi a ting theitu kan si ruangah zovek khal nih a ting hrih lo, a ting thei hrih lo pawl nih in nah sik tuk ruangah hin ṭihhrut in puh. Cumi ai hnakin online ṭong rero ṭul lo ihsin anmah sawn kha an mute ting thei ve seh, cuvek lawngah kan level ihsin puhmawh theimi level ah an thleng le ning. Tu ahcun kannih kha mute ting theitu pawlkom kan si ruangah khan thik tuk ruang ih ca linglet zawng ihsin puh rero mi kan si ruangah ziangahtile minung cu kan tluk lomi le kan ban hrih lomi rak tuah theitu pawlkom cu ziang nitin zan tin ihsin kha thiknak le sualpuhnak kha cu kan ṭuanvo tluk vekin kha kan thinlung ah um tak ahcun kan rak, ziang ka ti nang thuphan kha puh rero kha si ko. Curuangah mipi pawl, online in nan hmuhmi hmuahhmuah kha a linglet ringring ti kha kan fiang sinsinnak nangah kha, tu kan VP thu ih thufiang in simnak zarin hmuhsuak a si ti kha mipi pawl tla run sim ka duh. Cu ṭheh le, kan thurel tlang nangmi kha a tam zukzuk ruangah khan kan run feh zozo mei ding ih Mizoram lam thu kha a run lo sut ve sehla ziangahtile tu hrawng kha Mizoram lamah khan rit theih si kha, an kaih cingcing mi kha hmuh nang kha hmun thum hmun li kha kan hmu sal lala tikah khan thin a nuam lo zet. Himi rit theih si hi Mizoram hi ziangtik khui in saw a lut thei. Cu ṭheh le Mizoram pawl nih te hin, Burma mi raltlan tin, refugee tin hi in zoh dan hi te hi a danglam pei maw? Hi tluk ih kan khamawkna cing le kan ralrinna cing ihsin rit theih si hi a lut thotho mi hi Mizoram pawl ih thinlung ah hi ziangvek dinhmun in kan um timi hi nangmah in run ti dan in run sim hen ti. Aw, siseh law, lungawi. Keimah khal hi Champhai ah ka um i Mizoram rit theih thuhla ahcun kan buai nasa i a hleice in kan i Falam mi hi media lam ah hin kan cak lo. Kan cak lo tikah thil a lutmi hmuahhmuah hi, in puhmi hmuahhmuah hi ziangtik khalah kan let sal thei lo. Cule propaganda tuah khal hi kan thiam lem lo i kan media khal hi kan cak lo thawn a si. Khatlam pawl kan ti pei i CNA, CNF pawl hi cu media lamah hi an cak tuk i thuhla fate an theihmi khal hi zamrang tein online ah pian ṭheh ko in an tuah i anmah a si rorimi thil khal kha kanmah an linglet i in khuh neh ṭheu. Cumi hi thil poimawh zet a si. Curuangah media khal hi nasa takin ca a ṭul i cumi rit thei si thu ah hin CNO, CNDF in puhnak san hi ṭha tein a ruat thiamtu pawl cun kan si lo zia hi an thei thiam tuk ding. Tu CNO, CNDF ah hin kum thum leng lo Finance Secretary ṭuanvo ka rak kaih sungah ramleng i in kuatmi sum le pai le cule ram sung i kan hawl theimi tender tax pawl kan rak lakmi siar lo ah hin hmun dang i si sum lut ziang khal kan nei lo. Commercial khal kan tuah thei lo i ziangmi khal investment kan tuah theimi a um lo. Cucu kha a fiang zetmi a si, kanmai policy sung khalah narcotic drug cu lungua a tham khal tham lo ding, pursum leilawnnak khalah hmang lo ding ti hi kan thuhrampi telmi a si bangin, cuvek thlun i a fehmi organization kan si. I hi Muisiwa a luhsuahnak, Mizoram a luhsuahnak hrampi bik kan zoh a si le, anmah Mizo chanchinbu khal in an run phuan vekin, Muisiwa cu Laitlang le Sianram ihsin a thawk i a luangsuak i Mizoram hi a ra lut si. Cumi hi CNA, CNF pawl in Sian SSPP thawn hna ṭuan tlang tahratin Muisiwa hmawngkhu hi nasa tak an tuah a si. Cuih hleiah Mizoram a luh theinak cu Ṭio tiva kan in a rung lutmi a si i, Champhai District si lut hi a tam bik a si ti hin an phuang suak hi. Cuih Champhai District area hmuahhmuah hi a tam sawn, a luhnak ding using paoh hmuahhmuah i tam sawn kha CNA le Hualngo CDF i ṭhingchuk neimi si lut ṭheh a si. Cule Kungtuai i lanmah ci a simi Rih Lancawng i a lutmi khalah hin Hualngo CDF le CNA i ṭhingchuk neimi a si tikah anmah tel loin himi Muisiwa hi a lut thei pei maw timi kha khuaisen tumpi a suakmi si. Cutikah kan mipi, Falam mipi cun a tam sawn hi harsa hlir kan si. Mizoram a thlengmi hi kuli hlawh in, mi thil phur in, hna ṭuan reromi tam zet kan um. Cumi lakah a hrekkhat cu sumpai tam ngahnak ding ruat tahratin, a rak phurhsaktu khal cu tam zet an um ding. Cule kanmah sung khalah Muisiwa i hmawngkhu kai sung i a tel vemi khal cu an um ko ding. Asinain Mizoram i an kaihmi minung panga an kaih si le pali hi Mizo an si. Pakhat hi Falam pengmi, cu si lo le Laimi kan si ṭheu. Cu lakah hin Mizo i in hmuh dan ahcun a dang pali pawl Mizo pawl i hmin kha a lang dah lo. Pakhatte kanmah Chinmi a simi hmin hi Tarinsa page hmaicuang ah tar tahratin thupi zetin an run keh ye i in namnetnak kha a lang zet. Hi sim duh sawnmi cu Muisiwa i a yin a mit a ra luan suahnak hi cu kan zoh a si le CNA, CNDF, CNA, CDF Hualngo ram i si rungput suak a si ruangah anmah thawi lettuai hnaṭuan tlang lomi kha cu an lut suak thei lo ding ti kha cu a fiang zetmi si. Cule Mizoram Police pawl le Assam Rifle khal i an kaih tam bik kha cu CNA, Hualngo CDF thawi a hnawi hnihmi minung lawnglawng an si ti kha cu a fiang tukmi a si i, himi zawn ah hin raltlan i a va beimi Laimi hrangah cu harsatnak tumpi kan tong. Nitinte nanmah ruangah kan ram ah Muisiwa a lut i kan fale mino ṭhaṭha khal kha Muisiwa an hmang ṭhe an thi. Harsat kan tong. Nanmah raltlan nan um ruangah hin thil ṭha lo khal hi a luhnak si tiin a namnehnak tla kan tong. Tuhnu nanmah sung i hivek a tel tla nan um si ahcun kan lo dawi ding ti tiangtiang khal kha warning peknak voi tampi kan tong. Cutivekin harsatnak cu khitawk i raltlan a beimi pawl hrangah cu buainak kan tong ringring ti a si ti kha ka run rel theimi sisehla a fiang thei pei maw? Fiang lawlaw rori si, khami kha hiang ka ti nang herkual ciamco ṭul loin nangmah nih fiang zet ihsin, huaisen zet in sim, kan diariam lawlaw, mipi khal nih himi hi kan ralring zet ṭul ngaingai. Curuangah media lam khal siseh, kan cak lo zet, a dik zet i, khal pakhat a ummi cu kanmah media lam, kanmah dah media ṭuan phak a si tikah khin thuphan ngan ning rori hi kan thinlung nih a duh lo rori si ko. Ziangahtile, ṭhatlonak cu ṭhatlonak in lehrul lo ding timi kha kannih i kan lungput pakhat a si ve ruang khalah a siseh, thuphan rori ti kan theih na cing khalin, thuphan kha ṭhatlonak kha ṭhatlonak in kan lehrul lomi kha mipi hrangah ziang ka ti ning theihsualnak tampi tah a suak thei. Ziangahtile kannih nih kan nauhak kan tet lai ihsin nu le pa nih ṭha tein Sunday school i in kaihhruai i in zirh tikah hin, hivek sual tuah ningah hin kan huaisen lo. Himi fangah cun, CNF, CNA pawl kan neh lonak kha cu a si bik ko. Curuangah ṭhatlonak hi huaisen zet i aupi ngamtu kan si lo i ṭhatnak sawn ihsin ke kan kar tikah khin tusun ni tiang kan media neih sun pipi ah siseh, ziang ti khalah kanmah lam in thuphan puh le sual puh ihsin kan pholang dah lomi ruang tla kha cu a si ko i, cumi ruangah khan, kan tluk lo rori si ko, an media lamah hin maw, thuphan thu ngan awk lamah hin kan tluk lo bik rori si. Kan mipi hrangah himi hi harsatnak a rak pawt, sihmanhsehlaw mipi pawl in ngaithiam hram uh, kannih cu thudik te lawng kha kan lo nan thluak ah le nan thinlung ah kan lo tul duhmi tla si. Curuangah neta lam cu thu kha, khiti zawng lam tla si loin thudik sawn kha hitin maw ṭuanvo neitu lam in simfiangnak thawn an lo nei ringring thotho ko ding ti kha mipi lam khal nih in run zawn ruatsak hram uh ti kha kan run lo theiter duh. Cu ṭheh hnu ah pakhatte run betbet sal in, ziang ka ti ning, nangmah bulpak in siseh, himi dothlennak sungah hin maw, tusun ni tiang kum li luan, nan rak fehnak khalah siseh, tu Mizoram i nan um tikah kha siseh, nan thinlung ah ziangmi si, nangmah bulpak hrang rengreng le pawlkom hrangah hin harsat miangmo na timi le cu ṭheh hnuah khatlam zong ahcun, a linglet zong a si ahcun nangmah khal in na diriam zetmi tusun ni tiang i nan tuah, nan ṭuan suakmi le na hmuhmi ah na diriam zetmi pakhat le, harsat zet na tin nangmah i tusun ni tiang na ton tehmi ah hin, mipi hrangah in hlawm theimi um maw ti kha kan run lo sut duh. Diriammi kha hmaisa a run rel sehla, ka diriam zetmi cu, ka ti zo vekin kannih cu huan ṭhan rak ṭuan i kum 38 lai rak um kan si. Cumi hnuah pinsin kan la i tarlam thlang ah khan ṭawhlan zi kan tuah i, Cuih ṭawhlanzi kan tuahnak ah hin, kan generation gap tla hi a rak thuk zet i, cumi an tar thlang, an upa thlang i anih hi in telpi lo dingin kan ti ding ti hnonawknak um lo zetin ramsung ramleng i hiti in teltermi le thazaang in pekmi kan hmuh tikah hin tam zet ka lungawi, ka tha tla tho i, a caan caan ah cun ban ding hi vei tampi ka ruat ṭheu. Bang sehla khuitawk kan um ding, ziang kan tuah ding ti hi ruah tikah cun ruah har zet si, kan lampi hi a pit ṭheh. I sihmanhsehla kan cianmai i tlin lo caan ah cun, nupi fale pawl in bang ko awla ti hi in ti caan tam zet ko, kanmah khal kha kan ruah awk caan a um. Sihmanhsehla ṭawhlanzi ṭheh lo i kan ban timi hi, kan ṭuan cia zomi tlunah a zaten khi Kawl ṭong in len a yi ra u chi ne a kung phiat a lu phiat dua me ti kha kan ruah sal tikah ziang khal le ti kan ṭanmi si, kan ṭan ṭanṭonak tlunah hi ramsung ramleng in hiti vekin in dinpi thazaang in pek tikah tam zet lungawinak kan nei. Cuih hlei ah Falam i hnitcho sit ṭaih zinpi la thei ding tiangin kan Pathian in lam in hruai i, ramsung ramleng um Falam mi le sa pawl in neih le siah thinlung thazaang a zaten pe tahratin hi kan lak suak tikah cun lungawi hleice tuk, zo cio khal hi kan lungawi ṭheh ding. Kan nau le pawl an nunnak an thisen luangin an kutke hlanin tlamtling lo an cang ṭheh nain, cumi manin mankhung zet ti leimi Falam